Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa koborko parakatenggipa bintumarang joljol koborrangko parakatna. Conrad Sangma Lokiakteni bidingo talata VPP dolrangko golpogrikna okama. Lokiakteo dangdike on·enggipa officer-rangko niamrango aro dakbebarango pangchakgija kamao rimnapaha. Jedakode sorkarini gita mamung koros nangdapjana gita kamrangko ka·angaha ine Mongolbar salo Skotong Minister Pa Conrad K Sangma aganangaha. Adita salrangna skang VPP dolrangni uni agangipa kattarangni kosako jegalaniko dake retired officer-rangko ra·galaniko rimnapilchina jingjengatanina je manderangkon gital dake rimnapaniko dakangaha. Uamangko adita somairangnasan officer-rang chu·ongjani giminsa sorkarini gita songchengaha ine Sangma koborna parakataha. Ia kamo secretary-ni gadang ba una batgipa gadangni officer-kosa seokna nangani a·selo niam gitade retired officer-rangkosa rimnapani ong·genchimoba uamangna betonko sorkarini gita dingtangmancha chamna nanggen aro ian sorkarina koros nangdapani ong·gen ine Sangma aganaha. Je mandean kamo dangdike on·kuenggipa officer-rang ong·genchimode uamangna chamgimin ong·rongbewal dormahakon on·na gita man·a ineba Sangma agandapaha. Unbaksana Lokiaktao segatgimin niamrangko ja·rike kragipa officer ba retired officer-rangko kamo rimnapile uamangna dormaharangko on·na man·na gita bilsisa atana batpile sorkarini gita joton ka·e kamrangko ka·angenga ine Sangma janapangaha. Indake a·dok sorkarini iani bidingo chanchirimna ku·monganina VPP dolrang jingjengataniko dontongataha. Jeon basako uamangko golporina okamgen ine sing·anina je somaioba re·bae gronge golpona man·aigen ine Sangma uiatangaha. Moheskhali PHC-ko tala teke donako nike ano donggipa ma·gipa noktangchina pil·angna nanga. Budbar pringni walni somai songni manderang saksa ano dongenggipa me·chikmako Satgar Huisne Moheskhali PHC-ona rimangon PHC-ni do·gako tala teke donako nikena gita nangaha aro neng·nikanirangko chagrongna nangaha. Moheskhali PHC-ona sagipako rimangon darang doctor, nurse ba gipin staff-rangkoba man·ejae songni manderang ano dongenggipa me·chikmako noktangchina rimangpilna nangao ga·akaha. PHC-ko manderangna sana bananiko on·na aro rang·gitik nangan somaio dakchakaniko man·na ra·bae on·manahaoba ian kamrangko nirok simsakgija galchipe donenganiko nikna gita man·angaha. Sanchakram biapo doctor aro dakchakaniko on·enggipa nurse-rang donggijaniara songni manderangna walchang salchango sana bananiko man·a neng·nikaniko on·anian ong·a. Garobade APA dolrang bilsi 7-na galchipgimin Baghmara Nokatgre ramako tarie on·pilchina didianga. Bilsi 7 mangna tarigija galchipe donenggipa Baghmaraoni Nokatgreona re·gipa ramako Garobade unit-ni A·chik Progressive Approach APA dolrang batanggimin salrango RTI ka·angaha. Indake APA dolrangni ja·ku de·e RTI ka·e sakkiko chu·gimik man·ani ja·mano department dosi donga ine uina gita man·aha. Uandake department-ni dosi dongako uiani ja·mano APA dolrang North Turani Chief Executive Engineer-ko grongenba indita bilsirangna galchipgimin Baghmaraoni Nokatgreona re·gipa ramako tarie matchotatchina gita didiangaha. APA dolni indake didianiko dakangon North Turani Chief Executive Engineer wachi karina skang ua ramako tarie on·gen ine Garobade unit-ni APA dolna ku·rachakangaha. East Garo Hills baija jolani ku·sik aganna aro nachil knaanio neng·nikgipa me·chikma saksa brangbaa. East Garo Hills ajani baija jolo ia ajani 21 tariko walni 10 bajimango me·chikma saksani brangbae donganiko nikaha ine koborko man·soaha. Koborna parakatengon ia me·chikmako da·o One Step Center-ona rimange donchengenga ine uiatangaha. Ia me·chikma bilsi 50 mangni ong·gen, jean ku·sik aganna aro knana gita neng·nikaniko man·ani a·selo ua sawa aro banoni ong·a, uko da·o dipet ma·sina amkuja ine talatangaha. East Garo Hills ajani police dolrang ia me·chikmani ja·chipchangko social media-rang, jekai Facebook, WhatsApp aro Instagram-rango bang·bata manderangona sokatchina gita didianganiko dakangenga, jedakode uko uni noktangni manderangona watapilna man·gen. Ia me·chikmani gimin saobarang uia ba ma·sia ong·ode, East Garo Hills Williamnagarni Women Police aro One Stop Center-na ia 6909830279 on·sogimin number-ona phone ka·e uiatpachina mol·molangaha. India Youth Games 2024 me·asa dolni robol kal·susaani Meghalaya dol Uttar Pradesh-ko amata. Mongolbar salni bako Khelo India Youth Games 2024 me·asarangni skanggipa Group A-ni gita Meghalaya aro Uttar Pradesh-ni gisep grikko Chennai a·doko robol kal·susaanio Meghalaya dol gol 4-chi Uttar Pradesh-ko amatna gita man·aha. Ia susaanio chu·gimik somoio kal·ani ja·man Uttar Pradesh gol 1-kosan chipna gita man·aiaha. Meban Lam Lainti Marsaring gisik nangbee kal·anichi gol 2-ko chipna gita man·an baksana Bipus G Marak aro Meban Nangkiew Thabah dol changna golprakko chipe on·aha. Meghalaya dolni changgipan kal·ani da·al 3 bajio Punjab baksa mikkang chake kal·angskagen. Re·anggipa bilsio Junior National Football Championship tier 1-o nambatgipa dol sni kal·a matchotani ja·man Meghalaya aro gipin dol dokrangko ia tournament-na seokako man·angaha. Jeon Tamil Nadu-ba sokachakgipa a·dok ong·e susana gita bak man·paha. Una agreba group ge·gnioni nambatgipa dol gnirang semi final kal·na gita sokdogiparang ong·angen. DFA Tura aro Reliance Foundation Young Academy sakbri bi·sarangko Shillongona rimangna seoka. Tura Chandmari GBHSS football kal·chakramo January 22 aro 23 tariko Reliance Foundation Young Academy District Football Association DFA Tura baksa nangrime bilsi 11 aro 12 ong·gipa me·a bi·sarangni robol kal·anio changa sapaniko nisusagrike seokangaha. Salgnina ong·atanggipa ia seokaniona Garo Hills-ni adita dingtang dingtang ja·jarangoni sak 20-na bate bilsi 11 aro 12 ong·gipa bi·sarang re·bae bakko ra·angtokaha. Uamangoni sakbri bi·sarang Shillongo gnigipa seokaniko bakko ra·na cholko man·angaha. Seokako man·gipa bi·sarang Brian Do G Sangma, Chuen Dilsrang N Areng, Lasbert M Sangma aro Malenga N Sangma ong·a. Ia sakbri seoka man·gipa bi·sarang Shillongo gnigipa changna bakko ra·na re·anggen aro uamangni kal·aniba changa sapanirang namgenchimode Mumbaiona rimangako man·gen ine DFA Tura-ni General Secretary parakangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.